De wetman pot in slavernij. Sana niet baka. Maxwell, iedereen is hè. De wetman pot in slavernij. En if de wetman pot in slavernij, toch? Suma cultuur wie oleri. Huh? De wetman. En sa de wetman ook. Iedereen kitak de wetman ook iwan san sabum of do iwan san safo. Do iwan san safo. Do koryu. Do leiki. De no go take you egi kulturu. De no take tak una de kounu. De uma chifu una de princess. Dat gado etak. En a structuur voor een wiri de gers katoen. Zo volk op katoen wiri tap grond tap. Oké. Blakama op katoen wiri tap grond tap. Goedemorgen moeder. Officer. Laat voor mij. Ai mi brada, ik kom mi brada. Je ziet, moeder, sa we go over ja, we go zorg van Christus is je eruit. Van Jezus Christus is je eruit. Bijvoorbeeld, if me actie moeder was aan dat. Of moeder kan zorgen, me zo toe ding, manjana Jezus Christus. Moeder oma zoon. De moeder is Christus, ja. Moeder is wat kerk. Oké, maar suma de leren tak na Jezus. Moeder kan dat gewoon. Hoe kon je afko leren des maar voor? Met die kroon, toch? Je ziet, sam betekent. Alles maar zijn actie door dat Christus nou een wet man. Je ziet, de inzang aan mijn brada. Oké, dat deed ik. Maar mijn moeder, ook in 5 minuten nog maar voor. Dat mijn moeder was aan. Luku ja. Luku. Suma doe, soort volk doe asan jananga uno. Luku de ingi brada van mij toe. Soort volk pot de ingi in slavernij nanga de blakama in slavernij. Huh? Kom even kijken. Bakra. De wetman. Moeder de eerste. De wetman pot in slavernij. Sana niet baka. Maxwell. Iedereen is hè. De wetman pot in slavernij. En if de wetman pot in slavernij, toch? Suma cultuur wie oleri. Huh? De wetman. En sa de wetman ook. Iedereen kitak de wetman ook giwan san sabum of do giwan san safo. Do giwan san safo. Do koryu. Do leiki. De no go take you egi kulturu. De no take tak una de kounu. De uma chifu una de princess. Dat gado etaki. Israël. Toch na amoro great volk tap grond tapu. En de blakke mananga ingi. Bena de Israëliti de. Je ziet, desmasa de in Israël no na de wetman sa pot in slavernij. De tek u kondre, ne de tak in u kondre, ne de kardes refi Israëliërs. Dat betekent dat namak voor a orsi. Verstaan? Una de real Israëliet. En die de leren disi, ne de goed disi. Luku ja, de goed beeld. Want, luku, de ingi bradanga de ingi safmi. Top, zout gemeente de go na Erka. En Erka, ja beelden, Maria. Dat de wakalonte, dat de begi heilige Maria, moeder van God. Je ziet, maar gado etak ino mak begi no een beeld. Ide is, en kerkie, de blakka brada mi, top, de go, EBG, volle evangelie, God basuin, karkom. En sa de leru a kruis. Je ziet, dat a kruis, ja a kruis na die Jezus te de na kruis, dat je pot a kruis wees a kerkie of in a kerkie, dat je bribi dat ai, Christus, de die alas ma yon a kruis, de us a kruis era kruis. Nee, a kruis, na do die slavernij, nee, de verseru in a kruis, dat if you no boy gigi a kruis, de fire of de kiri. Je ziet a kruis na een vals gado toe. Trabrada fu gwa Muslim, ego begi, e wakalon tu akaba stone. E begi a stone dati, magado takunom di no atragado. Moeder Kogo abra a Christus, pete, leisi baka, vers 5, vers 14.
Openbaring 1 vers 14. En heden nanga hem wiri ben weti leki katoen en weti leki sneeuw. Christus wiri be weti lek snow. En a structuur voor en wiri be de lek katoen. Je ziet? In het volk sa ap katu wira grond tapu na de blaka mananga de ingi. Lukuja. Je ziet? Ma amaja ap dagu wiri en wiri sani en wiri bruin achtig. Je ziet dat de wet man abi. Je ziet akatun wiri ek napu. Je ziet? Lees je goed hoor? Vers 1. En hem ai ben de leki wan fire vlam. En I ben ready. Amaja I no ready. En I blauw. Is ja I ready. Omdat zij de abe drink wijn. Eerste wonder. Sa Christus do ame 4 tron wijn. Ja toch? Somali is a Bijbel even sabi. Ja toch? Ame 4 tron wijn. Christus be dringi. Ma ano be drungu. Ima dringi. Ma ino ma drungu. Je verstaan? Ima dringi. Ma ino ma drungu. If I drungu na sondukba. Lees je? Vers 15. En hem futu ben de leki fini kopro. Disi den ben brong na iniwan onfu. En futu be de lek fini kopro. Soort kleur kopro abi. Moeder sap zo kleur kopro abi. Bruinachtig. Ay, ik kan zeggen. Kopro ab bruinachtig. Bruinachtig. Luko yang. Luka kopro yang. Ezi. Luko. Te pot moeder anu sama na simple. Te you pot you a simple. A simple. Ezi. Kopro i ap in verschil i abi. Luko na lek. A kopro ja. Luko ja angami anu na sem. Ma aso gado mek uno. Ezi. Gado mek uf doti. Tok amoro vruchtbaar doti. Tok na blaka doti. Ja toch? En adoti ap kleuren. Je ap donkerbruin, lichtbruin. Je ap echt toenroeang. Ja toch? Precies zo ude. Je ziet? Luko ja Christus be bruin. En anodati wang wo luko. Dit vers 15. Openbaring 1 vers 15. En hem futu ben deleki fini kopro. Disi den ben brona iniwa onfu. Disi de ben bron inwa oven. If me teka papira ja da mi bromen. Zo kleur icon. Blaka Christus be blaka donkerbruin. Je ziet abe tungru. De be karen. Blaka boy tungru uit. Luko ja. Een voorbeeld ook ja. Zou lazy no sketchspot ja. Je verstaan? En mo sorry voor zo'n stamp Christus mopo en voor deze maar voor een stamp dat beestje eruit. Shalom Israel, this is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can review all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. You see? Give me... Yes. Well, look who so stamp Christus mopo, that mo sorry for this man that she the right. Mo sorry sa a Bible we lazy. Desanja ino yere na kerki. Ino go yere. Lazy. Hebreeën 7 vers 14. Because he has already agreed that we must have ben komopo for Judah. U masra, Jesus Christus mopo fu a stamp fu Judah. Luko ja, a stamp fu Judah na a ede stamp. Luko ja, Judah deja. Soma we mi ja. Ak mopo fa. No. Ak mopo fa stamp fu Judah a eerste stamp. Luko ja, Judah, American black. You see? Dus Christus mopo a eerste stamp. Ko luko fa des map Judah eshi eruit. Gima boek of Jeremia. Jeremia 14 vers 2. Judah de nangasari. En den portu voor hem de bina. Dem de plaka na in ida grond. Zo kleur de. Dem de plaka in ida grond. Zo kleur des map Judah de. Dem de plaka na in ida grond. Des map voor Judah blaka. That's right. Je verstaan? A stamp voor Judah blaka. Dus Christus mopo na a stamp voor Judah. En des map voor Judah kleur ben blaka. Dat a Bijbel etak. Je verstaan? Dat a Bijbel etak. Dat we luku duf moeder nou. Zo staan moeder mopo. Luku ja. Luku ja.
Ephraim. Ephraim, vierde. Look ya, Ephraim, Puerto Rico, anga. Puerto Ricos. You see, this jana Ephraim. Ephraim na de Ingi. Asher ook toe na de Ingi. You see, na de Ingi. Koluku, zij de mek a kleur voor den de zo. Gima buko voor ze ja. Koluku, zij de mek, je ziet dat, u verschil voor kleur even. Koluku, zij de. You have someone? Yes, even af. Hosea 7 vers 8. Ephraim ben moksi hem schreef in a mindri voor de people. Je ziet, Ephraim mocht zijn schrijf in a mindri voor a people, soort people. Huh? Mindri de heiden. Koluku. Ephraim de wa kuku, disi dem no ben dry. Je ziet, Ephraim de wa kuku, disi dem no ben dry. Moeder, te je mek kuku, dan. Te je pota kuku in a oven. Te je bakken. Lok toe se fa kuku soort kleur rijden. Bruin. Onder se soort kleur rijden. Blakka. De kleur lekt die, omdat zij de bego moksi nanga de heiden. Je ziet, make nanga de heiden dat de kleur voor de beko licht. Je ziet, de kleur voor de beko licht. Daarom make je de kleur de kring de zo. Maar denk naar Israël toe. Den heb astaan voor Asher, astaan voor Ephraim, astaan voor Manasseh of astaan voor Simeon of Gad. Je ziet, den heb voor astaan dat. Ade duidelijk? Una de chief Israël, maar sa gado wan voor de chief Israël, sa gado wan voor uno, sa denk ik gado wan voor uno. Ja, wan actie, zij denk ik gado wan voor uno. Sa gado wan voor uno. Ja? Wakana gado bakaya, volle gado. Je ziet? Volle gado, hoor de wet voor gado. Want if you want door akonu konre. Koluku faye doro akonu konre. Koluku sana de instructie voor doro akonu konre. Woluku sa gado taki, yum du fuka doro akonu konre. Una de chief Israël en de chief Israël apwa kulturu. Yesi, luku u kulturu buku ja. A Bijbel na u kulturu buku. Alasande in a Bijbel. Saum du, faum taki, faum nyang, faum weri. Yesi, anga ook tu faum libi. Lees it. Matthäus 19 vers 16. En luku, wan suma ben kom en a ben taki ki hem taki. U masra sortu busa ni mi musu du. U mi kan kisi libi futego. Yesi, wan young man kona Christus en a accent tak bu masra, sot san mum duf kisa libi futego. Say de ki Christus so teiga young man mi brother. Huh? Amlip alasan nabaka, daw kisa ko unu konre. Iden ka dati. Ko luku sa Christus so teiga ma. Mi kalibala mi sa nabaka. Matok mi de kisa ko unu konre. Ko luku sa Christus teigi a young man. Saim du sa du ti de dei fuka kis ako unu konre. Omdat if uno do asan dati, Christus so go kir unu. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models.